Ehara i te whakataetae, engari he whakangahau kē, ā, nō te tau 92 i tīmata ai ia i roto o Tauranga Moana. E waru ngā kapa i whakanui i te kaupapa i taua tau. Engari ināianei tata ki te 40 ka uru ki te whakangahau nei. I te ata nei i mau ake ai i a mātou ngā kapa tuatahi o tēnei tau nei i te papa tākaro o Arataki i Mauao. Nā Te Kura Reo Rua o te haukāinga o Arataki ki Mauao i tīmata atu ngā mahi o te rā. Kia kite whānui tēnei whānau o Tauranga Moana wā rātou nei mahi e pā ana ki a Tāne Rore me ki ōna whakahaere i roto i ngā kura kaupapa Me ngā kura auraki hoki. Haruru ana te atamira i tēnei kapa o te kura tuatahi o Mauao, e karawhiu nei i te haka a Te Rauparaha. Ā, ko te kura rumaki tēnei o Maungatapu Pūwhāriki, e 65 tōna rahi, e piu nei i ōna taha. Tamariki Māori e akiaki ana tonu tō tātou reo. I te mutunga o tēnei rā, ngā rā e rua, ko te reo te rangatira ngā mea katoa. Ko te ākau ki Papamoataina tēnei kapa e kakari nei ki te kawe i ngā mahi i heke mai i ō rātou mātua tīpuna. Te akomanga rumaki o Pēterehama, tūturu he rā mō rātou katoa e whakamihia ana e ō rātou koroua kuia. Oh, ka rawe ki Ataahua. Ngā kura katoa i roto o Tauranga Moana. Ka tika rā, mā roto i te whakatinana i ngā mahi a kui mā, a koro mā, e kore te reo e ngaro. Ko Hinerangi Goodman. Mō te Karere.